Malawi Today. Ndikulandireni chigawo cha kumadzulo pa Limpopo FM ine Comrade Ntanywa programu ija imene timaitcha nkhanga zaona muliko bwanji amalawi nonse konse kumene muli ku Botswana, ku Namibia, ku South Africa, azathu amene muli maiko aku overseas uko ku America, ku India, ku China ndi madera ena onse chigawo cha kumadzulo mwaswera bwanji simwayimva yayambatu kusintha yachoka pa 500,000 nde pano pakuti waifikisa pa 50,000 tima 50,000 tija amapereka tija wayamba kutululatu wayamba kubwebweta watuza manifesto kunena kuti apereka ma 500,000 yekha akubweranso ndikumazayankhula kunena kuti iyayi sakhala ma 500,000 akhala ma 50,000 ndazina umati ukupanga zinthu zobisika koma osaziwa zonoti zimene ukupangazo sizobisika ndezonse zimene wakhala akupanga zijama apasa mafumu kumaitana anthu ku State House akapita ku Mangochi kupita kusanjika kupita ku Chikogobe kupita ku State House Kamuzu Palace kunyamuka kupita ku Mzuzu kumatenga ma 50,000 kumapasa anthu lero wayulula yekhatu mzimu wa Chilima wankakamira akusowa kolowera nawo chinakupangisani kuti mumpe Chilima ndi chani? Siyo jeni chimwendo bandai ndi amene amanoti tikamupha ndiye kuti utsogoleri tisautenga mosavuta. Koma mukuziwa anakupeperesani? Ndizimene ndambaso kuziona pano. Simuona moti ndichule 500,000 ndachula 50,000 ndaulula ma 50,000 tikumapasa anthu aja. Koma tundi makuuzani koma kusamva inuyo ndepota Malawi munauza kuti simmadziwa basi simmadziwa. Uliso fundo zotsegula tsogolo account ya mwana aliyense wobadwa kuti mupangire invest deposit ya ndalama 500,000 kwacha mpaka atasike zaka 18 kuti mbadwo umenewu ukhale woyamba m'Malawi muno opanda mphawi olo ndi mmodzi yemwe.
kuti tikhale ndi zikhwaya zolemera zathu ku Malawi kuno, ndipo takonzanso kuti kutsogoloko umphawiwu tithane nawo. Ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku banki akabadwa 50,000 kwacha. Akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira, adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama. Ndipo umphawi tithana nawo ku Malawi kuno chifukwa umphawi watizunza zaka za nkhaninkhani 61 years, koma umphawi paliponse. Tikuthana ndi zimenezi. Tikufunanso kuti boma likuthandizeni pochukumitsa ntchito za boma kuti zizifikira aliyense mwadongosolo labwino. Ndipo mmene mutayika mapulani osiyanasiyana akuti ngakhale kuno mufuna saboma tikuti tukale mpaka nene nditakhala president ndine ndachita gazette kuti Likoma ni boma paloka, Neno ni boma paloka, Mwanza ni boma paloka. Zidangotchulidwa pa podium ngati apa nkuyamba kugwira ntchito, koma sizinali gazetted mu boma. Nde Amalawi nditati ndikufunseni funso. Pakati pa president ndife Amalawi amene akuoneka opepera ndinda. Pakati pa ifeyo Amalawi, ifeyo saukafe amene tikutengedwa zisirufe ndi president, pano pakuoneka kupepera ndi ndani. Lero akuti 500,000, mawa akuti 50,000. Mzimu wa kapeni, gwirani ntchito, gwirani munthu uyi. Ndipo asanafike pa 16 tilibe nazo ntchito chifukwa akusatani inoyo. Munthu oyipa maplani timpe Chilima ndikapereke ma nomination ndeka. Munthu oyipa iwe. Soka bere limene una yamwa iwe. Soka bere lanji loma ngoganiza zomango aphantu. Mulibanji Agape Kombe komanso mulibanji Abire Malata amene mmalemba pa social media ma Facebook mose kufalisa zonoti Comrade Ntanyo wakudwala ali kuchipatala. Inotu mundivatu mbebetu ndedikirani sopano ndibwere nayo yanu sopano ndibwere nayo yanu. Inu simunabwera ndi yanga kunena kuti ineyo ndili kuchipatala ndadwala nde ndikufuna ndibwere ndi yanu ndauza Amalawi. This is original Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Amalawi ndimayembekeza nthawi ngati imeneyi kuti nditokosedwe. Ndimayembekezera nthawi ngati imeneyi kuti nditokosedwe. Nde nthawi ija yafika yokha. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndibwere ndikuuzeni nkhani chimene chinapangisa kunena kuti Ben Longwe amwalire. Anthu omwe anapangisa kuti Ben Longwe atisiye anali anthu atatu. Kunali Bire Malata, kunali Agape Kombe, komanso kunali Redson Munlo. Redson Munlo ndamene amamunyengerera Ben Longwe kuti achoke ku South Africa apite ku Malawi. Ndipo analonjezedwa ndrama yokwana 20 million. Ben Longwe analonjezedwa ndrama yokwana 20 million kuti akapita ku Malawi apasidwa. Ndipo anamulonjeza kunena kuti nkhani zonse zimene iye wakhala kuyankhula pa social media zimene zijazo aziwale zilibe ntchito. Ndipo ntchito imeneyi amayigwira ndi Redson Munlo. Ndikuti mwanditokosa posa tokosa. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM.
choncho amalawi Redson Munlo anamuitanisa Ben Longwe, ndipo Ben Longwe ananyamuka ndikubwera ku Malawi. Mmene amachoka ku South Africa, Ben Longwe anatumiziridwa ndrama yokwana 4 million. Pa 20 million paja anapasidwa 4 million kuti anyamuke azipita ku Malawi. Kusonyeza zonna kuti ino amene munapita ku skulu, ndrama ya Ben Longwe imene yasala kuti akapasidwe akafika ku Malawi ndi 16 million. Atafika ku Malawi kunapezeka zonena kuti ndrama imene anapasidwa inali 3 million, imene ikupanga 7 million. 4 plus 3 7 million. Ndikufunanso amene munatenga ndramawo ndikupereka mudziwe kunena kuti Ben Longwe analowa m'manda koma ndrama yake sanailandire, ndi sambi zipite kwa ndani. Ben Longwe anamwalira atadya ndrama ya Malawi Congress Party MCP kuchoka kwa Redson Munlo 7 million. Ndrama yosala 13 million imene Ben Longwe sanailandire. Amalawi ngati munamva Ben Longwe anazabweranso ndikuyamba kuyankhula kunena kuti MCP ndi chipani choipa, anthu ndikumamukayikira kunena kuti uyu chilipo chimene akupangira iye. Mwina nkutheka antuma kuti azasaka achina Comrade Ntanyiwa, azasaka awabakiri TV, azasaka anyamata ali Limpopo. Sizinali choncho. Anabwera ndichoona chenicheni pa ground chifukwa ndrama imene analonjezedwa 20 million sanailandire. Nde chimene chinachitika nchonena kuti 13 million Redson Munlo anaitenga ndikuyika mthumba. Ndrama imeneyi anagawana ndi Agape Kombe ndi Pire Malata ndamene anadya ndrama imeneyi. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndikuti Amalata ndi Agape Kombe mwanditokosatu mukuti ine ndikudwala. Choncho Amalawi anthu anagawana 13 million. Ben Longwe anapasidwa 7 million. 13 million anagawana anthu atatuwa. Ben Longwe anayamba kudwala. Atayamba kudwala anayimbira foni anthu atatuwa, ndipo anthu atatuwa anamuza Ben Longwe kunena kuti ukuyenereka kupita kuchipatala chimene chili chapafupi tauza abwanawo anali Richard Chimwendo Banda ndenda amene anali abwana. Choncho Richard Chimwendo Banda anayimbiridwa foni yokhuzana ndi kudwala kwa Ben Longwe, ndipo Ben Longwe anauzidwa kuti apite kuchipatala cha kumzuzu government. Ndi pamene Agape Kombe ndi Pire Malata ananyamuka ndikumpeza Richard Chimwendo kunena kuti bwana, kodi mukuziwa kunena kuti masiku apitawa Ben Longwe watulusa ma audio onyoza boma? Richard Banda anati ndeti tipange bwanji. Ndi pamene anamuza dokta kuchipatala chaku mzuzu kunena kuti ameneyo akubwera kumeneko uthane naye. Choncho Amalawi Ben Longwe samamva bwino mthupi, koma mthupi muja munapitirira chifukwa cha injection imene anabayidwa ya poison imene inapangisa kuti matenda momoti achepe akule. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Maupo onse anachoka kwa anyamata atatuwa Redson Munlo, Pire Malata komanso Agape Kombe. Choncho Amalawi imfa ya Ben Longwe sinali imfa yochoka kwa Mulungu, nthawi yake inali sanakwani. Amadwala
koma anachita kumalizidwa ndi injection ya poison imene Abire Malata ndi Agape Kombe anakamuza Richard Chimwendo Panda kunena kuti munthu uyu wayamba kulimenya boma ndendofunika tingothana naye, ndi pamene anamuza dokta kumzuzu. Ifari Limpopo FM tikusakasaka zina la dokta amene ndipo timpeza ndipo tibwera naye chifukwa anthu ogwira ntchito kumzuzu akumuziwa dokta amene anamthandiza Ben Longwe. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. This is 2025 not 1965. china chilichonse amalawi mochidziwa. Ndipo Ben Longwe wakhala akusalidwa m'mapulogalamu ambirimbiri amene amakhazikisidwa. Mwachisanzo kunali ndrama imene anapasidwa Gift Trumpezi, Amalata, Agape Kombe, Amavuto Pamusi, Akondowe, Amulo, Ankwezalamba, anthu amene wawa anapasidwa ndrama yokwana 9 biliyoni yochoka ku NIFI. Koma Ben Longwe samausidwa kena kalikonse. Zimene zinamupangisa Ben Longwe kukwiya ndikuyambaso kulitembenukira boma. Choncho anthu amene anapangisa kunena kuti Ben Longwe amwalire: Agape Kombe, Bire Malata, Redson Molo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi kugwa kwacha ndi kumene kwapangisa Shoprite kuti ichoke mziko kwa mwathu. Kugwa kwacha ndi kumene kwapangisa kampani ya Shoprite kuti ichoke mudziko mwathu. Choncho kwacha inagwesedwa ndi 63%, zimene zinapangisa Shoprite kunena kuti sangakwanisenso kupanga malonda mudziko la Malawi. Ndende kufuseni inuyo Amalawi, kwacha ikugwa ndi kuti dziko likuyenda bwino, wina azikunamizani kuti inuyo mukamuvotere. Ndendili ndi uthenga chigawo cha kumadzulo kuno. Uthenga wanga kumadzulo kuno ndikufuna upite ku kampani ya Shoprite. I'll read in English so that those people they must hear. On behalf of all Malawians, dear the owners of Shoprite, please, we got few days to go to remove this Markup government. Don't go. We are just counting days. You can close for these days till we cast our votes. We really need you in Malawi. Things will be better. These demons, if they go, whether they like or not, failing which we will fight till they must go. We really appreciate with your service you always provide to us. Kugwa kwacha kowirikiza kukusonyeza kunena kuti ikonomi ya dziko lathu sili bwino. Amalawi wina asatinamize kunena kuti ikonomi ya dziko lathu ikuyenda bwino. Ikonomi ya dziko lathu sili bwino. Chimene tikufuna ife ndi ikonomi yathu kuti ibwerenso mu chimache. Nalo jamalo joli za kulole nyama za
mwigulu za mtengo zikunegana kunale bomamenyana wakulondine wilandine nyoyo ya nyama zina kumaruzika kosalabata. Amalawi tinanena kunena kuti avitumbiko mumba agula ng'ombe kuti akapereke kwa Lazarus Chakwera. Ng'ombe ija yaperekedwa koma yaperekedwa usiku chifukwa titalengeza kunena kuti avitumbiko agula ng'ombe ndipo ng'ombe iyi akufuna akaipereke kwa Lazarus Chakwera koma kupyolera kwa mafumu akumzimba ndiye chimene chinachitika. Itamveka pa Limpopo FM anaisintha ng'ombe ija yaperekedwa koma usiku ndipo ng'ombe imeneyi ndi yayikazi yokuda ndipo mafumu onse ang'ono amene anali kumwamba opereka ng'ombe imeneyi apasidwa ma 20,000 ndipo aini yake a mfumu achindi apasidwa 3 million. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndikateronso tisiyane pomwepa mawa ndikubwera ndi plani imene yakonza MCP kuchokera pa 13 pa 14 pa 15 plani imene akonza MCP plani imene akonza MCP kuti azabwatike anthu zimene azizayankhula pa 13 pa 14 pa 15 poona kuti munyengo imeneyi palibe munthu wina aliyense amene angachite kuchita respondi kuzakhala mulandu malinga ndi malamulo achisankho. Ndi mawa Amalawi ndikubwera kumamawa ndikuwuzeni maplani amene akonza MCP kuti azabwere nawo pa social media komanso pali ma wireless ena amene apasidwa chintchito chimenechi kuti azachipanga. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ndikatere usiku wabwino. Chilungamo munga chibisi chizaululika tindramatu tikazatha timene toto ndenditi timene tatimvati ndisapereka ma 500 lero yachenja yapita ku 50,000. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Ya 400,000 yaona kuti vantu vaikamba waiva so pano ali apa pankhani yona kuti azipereka njinga za moto kuti zochaja zoendera zochaja ndi magetsi kuti njinga za moto zochaja ndi magesi yo kumalayo kodiriro wazima wazima munthu yo njingayo akakampatsa ngati iye akuti akapereka njinga za motozo akulephera kuti ayike mankhwala mzipatala akulephera kuti misewu ikhale yabwino akulephera kuti apereke ndalamazo kuti anthu azigula shuga motsipa poposa kuti apereke ndalama ku anthuko kuti njinga za motozo akachajira chiyani njinga za motozo akachajira chiyani Chakwera asarona manyi asatiyankhulisa pambali ife akunama amene ujaronda wake nomene ungakuchoka Chakwera ni galo munthu palibe amene angamvere sitani mbiri zake zopusa ngati zimenezi palibe ngakhale mmodzi ayike mankhwala mzipatala abwerese system yakuti anthu azigula katundu mochipa abwerese ndondomeko kuti anthu azikhala ndi makopoli abwerese ndondomeko zakuti anthu akhale ndi magesi paliponse abwerese ndondomeko zakuti apolisi asilikali maziphunzitsi akhale moyo osangalala ndingati olephera zimenezi atiuze zoti atipese njinga za moto timadya njinga za moto ife sitimadyatu njinga za moto ayi sizimadyibwa ayi
Kunikani pamwezo mwapezeka mwaperiwera ufumu wanu wawerengezaye ndipo tauona kuti wata usachoseba kuchikumu muzikakhala kumudzi kati ufumu kuponabe mukakhale mfumu ya pantundu kapena mwina mubwerere kuja kunyumba ya Mulungu mukapitirize ntchito yanu ija munaisiyira panjira kufikira nthawi ndinuso pakananoka muzaziwe kuti Mulungu wakumwamba alamulira mwasalade simuyenera kukhala mfumu yolamulira Malawi munanamiza fuko lonse mwanamizanso Mulungu achakwera ufumu wanu akubera mbedi ya zautenge achilima ufumu wanu asaulanga mbedi ya milisi tunazakoma unduna wanu akubera mbedi ya zautenge uchimake bakoma akasaulanga mbedi za mikulukira Anania salafira ananamiza Mulungu mukatidalisa ndizambiri chizakwezera kwa inu koma Mulungu akadalisa anamubwezera monyenga bachatu Mulungu si mutu tikunena pano walimanda chakwera ndichilima pakudza anatandibota pakamwa ukatisankha ife kukhalafu Malawi azakhala ideni anthu pomva kuti analimbusa Malawi anakonda kuyesa nkhosa osaziwa kuti nali nkhuku nambala wakuda kwangwala azipalasira zabwino zonse Malawi yense akuzunzika zokudya zovala ntchito kusowa Mulungu muchitepo mphamvu achakwera ufumu wanu akubera mbedi ya zautenge achilima ufumu wanu asakulanga mbedi nga milisi tunakapoma unduna wanu akubera mbedi ya zautenge uchimake bakoma akasakulanga mbedi za mikulukira. Ndikufunira usiku wabwino mpakaso tikumane mawa Ambuye akalola. Mama watonse tikumane aliyesa tengeka sundi nkwakwa itandizane kukwesa ntengo ukagwa ndichikunduko chisachi tukugona mbalame zonyasa mitima kalanga chafiti hata mbala akazizingi mileme tuzomwe zikuononga Malawi nazo sombuzi zikumabwera osatira mtuzo ntengo zikumapipa ndikukoza popo kodi pali fungo losazisa tilimbe timanga tiboni kalimbo timuombole Malawi kuchoka chitipa mpaka kusanje tiyeni tigwirane manja tawapeza ipo